Kadugwe ajo baji hinirat 15 minutes lasopor Arling Daily chief editor plus ahempu publisher alang li arong cewoy lo lapen alang li arong cewoy puthak nilitum di press club lapen digital media union of Karbeng long ahin pe nilitum lingduk cepaklang lo lapen alang li hamse sangho family tum apu pai ahemasor usomar donrap kadugwe tum hantan nilitum lingduk alang itum long cepaklang dundo lapen alang li tipihan se akar jong ini samjin pen siningang song paduji fan iltum anam akengri jordom iklot lapen Arling Daily ke komama ilitum Arling Daily di to komama la bang ilitum kithan we data choklo kadu ta chini lo alang like karbi alam pen newspaper daily newspaper ke paklang chenga bang do pi la so Arling Daily non la so newspaper non ningkaning ko plengelo lapen non Arling Daily ahempu tipihan se alang li arta bangke 44 vela sila alang li nona por hud arta do e hud alang li arong ke chewoy ke ningduk mimela lapen Karbeng long along pherangke doan lapen newspaper tum hadisi kanu hok dolo sila so kanu hok bangeli tum mo pita repair unelo asi alang li kemang alam the kipatun ji phan ilitum kadogwe media hin benta bori pon popusi ningthelo